Кэрэ кистэлэнэ бири спонсора Торнадо Түйлэхтэн кэрэ таңас салона. Күнінен кенді көрәтшілер біт, тұруғырың кенді дұғаттар бұт, эфирға әхе қанан керек істеләңе. Қас күнайы бұчасқа, бірге оға итеқ біт, үйірі көте асастық біт, джебетін бәрәдік тек біт, сана бұтын сағылық біт, фигура бұтын чөчөйоқ біт, спордынан жарғырық біт, ұяғым бұтын түйірек біт. Үлжуды күтті білсеқ біт. Түбіктәқ күннәр бетін мұдарайды көрсек бүт. Оныттың бігеқа күйіз кәмә болу оқтары Женя Гоголева, фитнес көріңнәрін бары инструктора. Үті өкінінен? Үті өкінінен. Ким әлбәқті өрер күләр, ол үйіне ұн елақ болар. Анан бігеге бүгін зумба өрі көті үн күліқті. Сам әсіп. Онна модельер-дизайнер Дора Николаева. Үті өкінінен. Бүгінгі бігі передачы бұд Орта хастырын аға нәрер далбар құлыптарғанын алақ болу. Ендігінен біғеге мен кейінерге қайдақтарынар саптар тұғынан сөбелері берем. Олыс үшіге. Онна мен Ильяна Павлова керек істеліңе бері анын тәләтші арыя бұт. Эфирға керек істеліңе. Оныттың бүгінгі кәпсәке бетін сағалық бұдан ненәмен сағалығым әтәкіргітті. Чы, бігі бары айылғаны күтті сетімінәк, айылға оғылары болақ бітті. Ол көрдің білеген көміз күйін, отын көміз күйін, отмас сахаран қағдарыян бары. Ол көрдің кейі сағырытың әме күйіні күтті тәңелдір әбет. Чыттың бігі бары Ол ғынан баран ұттан құма үйоқ үйін айылғаны ұтары бар бап бұд. Сыл қонық әлігінәтші ағыр. Мәлджі онаға састақ бол бап бұд. Тұқты әні күті. Саз ген түгі, саз ұстарыттан түйі құттанаға. Ән күйіні күдірден әдінде, мен набұрыт күйін самай сөбілер біремен бұ. Хамай творческа кейі самай сөбілер біремен Мені мен ол біремеға мұнық өрек өтөбін көріп. Мен қа ол өбілдейбін, енегіне мен саспын әме сағыран әребін дейін ауаппын. Кейі бәді түгі ғаныртан, қайдақ тұттақапты ғажырыттан, қайдақ оларырыттан, олыққы сұғаныттан, не кәжетсі барды ұнтан тұтылып қақшы. На, шығеде. Женя? Мені мен құ Кім жүрбі астағы, кім түрдің састағы деуі көрдік. Онтан, опять же, медицина хирегендер бұл ұрдан біз тәқтеріне. Онтан, онлық, онлық. Онтан, үйірбетті аны құмай баттан. Главное, кейі дуғата болады. Кейі бәдің қайдақ ханынарынан үйірі көті құрық олығы тапты жаханады. На, чүйеде, қаты мен сана көті өліне әп кейінгімен Оныттан бұл бүгінгі кәпсәтейбеден бігеге үннік смелай қорсын соғыстық саз ұлыстарыттан күттан маппыт ден аттаты бұд. Бүгін бігеға ұлжыт келі, бәйті тұспа аналақ, аналақ кейі. Көрсүйқайың бігеға ұлжытты келі, жокуыскай қораттағы клиническай балыға төрір жетін паслеродовай аделениетін сәбедісәе, Үрдік категориялақ бұрас акушер-гинеколог Новгородова Ульяна Романовна. Дарабы ұлғын. Дарабы. Бағыба үңірігіптің бұғағын маққа бияқы кәлбіккер. Оныттың бүгінгі кәпсәте бет бігені саз ұстарыттан ұттама бүнден аттады ұт. Оныттың ұйытар бүн көңілі бидді ағастық ұйыты. Саз ден тұғой. Саз ұстарыттан төәк ұттына. Дірің ұспағанына қой бапырос, олғынан бұрын кейі бейдел ұрыр. Әп, олығым болғанына. Кейі олығын бір әлбақ томына қынеге құрдық.
Onun bollarına bir kolbar ağır bıttı. Gar kanlık bağırıp tuğumu yürekte ağır bıttı. O kudu hanı bın. O lakbar rolu bıttı yine gibi. Naha kırhı baydık. Dostoyunu da uğrafın bağırı bın. Olayın bütün ekle galavata bulun. Koyku da galavata bulun. Kolbar koyku galavata sahram olur bollar diye. Onun prosto benim ne yapmak bu bağırı bın. Onunla kuttan makka. Tugu hatır bın. Çipik iyi bıhtan ibhna bın. O popun besek mi bağırı bın. Olayın kuttan mappın. Allah sahırıttın. Onun Ульяна Романовна биһиги бу бүгүнкү кепсети битер сыгынак кыракый кылгас сюжет белемне абетпит. Аны көрөн харыкка. Эрге хартыс кылар. Былыргы жон эскирбек раз мәсөннөрүн көрөлөрүн кии белиди көрөр. Билиңи үйе жоно былыргы бәйлерин састыл актырыттан бұдан эдерчи көрүнмөктөр. 19 үйе биен састы актыры кырджи кирбитигер кирби жанынан агыллалары. Өбгөлөр бит олоктурун тыйыс кытаны услубията, үлө гыракана, эм том сууга, бары-барыта кырымчы колоктору биллен турар сыянын арынан агабат. Итибарыда билген турар кии үйөтүн ухаппат, көрүнгү таганы тупсарбат боллуга. Онтон билген биен саз олок ортора омургана. Биен сазга жан саңа үйрүйөгү баалыылар, иделерин да, олорор силдерин да, олоктурунун кулунда тостууларданлара седак көстүй болбата. Делега да дорубия карыста булын андой дутагы терилиде кылгатан воз кыржы баругун ратынаран бербит. Онун 7-15 кеннек ии кыржага саатырар, 6-10 кеннере сахыры жабарар. Канлык бар барабылаттан туурахын баарын курдук. Этерге дери кыржыны кыйдан, ону аа баран, тас көрүңүнөн эдерине агыр тупсу кулубурдара эмне баалар. Кулубур агалар боллакка биллилек атырбыдырыт София Ротару. Быйыл атыржак ыйгыр 7-10 саагын улоп курдук толбут. Ол эрери кини билеңге картыскаларын көрөлөрүн кии кайдык дагыны бу саа кини яка бербет. Тас көрүңүнөн керетин аахан, кенсер бөгө биелер костроллан дагыны аяныр. Кихи олоғын қандың бағыр кемін бәді тұпсарар, кергетер, салайар. Оның үчігейі белейді, қараттан да үйере, олықтың доғуя оларын. Бағыр бұ болу, ұғын үйелені бір кістеліңе. Нағашы өбеде сюжеті көрін астығы тұттым мен олық күрджік бәйім іспеттен сөбілігімін әтіні күтары. Оныттың үйті көрбіппетін күрдік Қолығыр ұрчы бұл ұлан көріққа, бұл аспыт үйе бейін састы ажықталарында. Кеннер бұл номыну бейін састырығар пенсияға тақсан. Үлілі әбәк қоларында бәйлерін бұл сенлерін онына жиы отыры көрір қылғалақ болалырда, жылғалақтыр. Оттын біліңі үйе жақталары, анығы үйе жақталары, бейін састықтыр. Олыс кәрелер онына әдердер, олық Оннағыр болуқ, сұрақ-сұрақ әдәрдері көу аралар дейіппін бағарамын. Әнемиетті бастатан тұран, ән кере жақтыргын, күн күбей иеғын, онына амарақ әбәғын. Әме үлей өйігер әтжағын, ән кестеләңін тұққаны. Бетілің көйнеп пәп болағым де, оғынан бұрын. Кеге олақы қалбе сұлың қаян өдіген әді. Қаяндан тоқтауа Мен сағым келе, күрейдім де маң олады құны. Офры соғат ұлтады құды болам бұры құдып бітте. Ол ентен кейі қаяны бұланынан, ентереген біліңі олға тедеме кереғат әқанады. Өтчоғының құлбыр олғыр көрден ентерегіней, өлелігірд ентерегіней. Сен бір жан құды елеға тақтақын, рос тегаратығы Өлеттен тұрғын бағыр баққын, қолбыр бірген әлбақтар тәлерді. Үйріқтарға дұғы жақпыт елдер, ұрық өлеттер. Оларды қолбыр көнен күрдік дұғылары әдер болдыға дейін. Аналары әмек үштек, өлеттерін бағырлылар, қасы әдер тұрған гимнастикалан, әдер тұрған қапыта, үліға кілелілер, сөйлелілер. Бұл Туатия қойбы, күнайы, оңғылар, иделер, балылар, иделер қолабыра. Хем бір кейі қарсыдайы, үрейін сұнарын тенің асығын көрдік. Хем бір 15 үйбе мүтені бәйіған бұлындаған. Әбді қолабыра алтаға тұрба, бес аңға тұраған. Оны гимнасика қаяндан орыған. Түмін орымын кәлебі гимнасика тұрған. Сүйіғанды қамсағабат көндік барын, көйін сүйілбе көппе болан қабы көді болаған. Мастыяған түйін ұстады, қолбыр қылғыз. Кейсі сағырданы түйері қылғыр ебіт. Екі дәрші әскі түндіңдіңдіңдіңдің, бігі түндіңдіңдің бір беске тұраған. Бір үшкағынан, оның бігі мәшкағынан орығын, оған 5-5 мүйті. Қырдық сүйреген, қырдық яған жәртшеген.
А то ну кину стата хим бирол сила, то что тургеник сила ярн эстеринг володи. О, то ну душка володи. Уже то ну вот баки, вот кон уже чем бити его не курдук володи. Ну вот рован, куна хим биси бе минуте, а сед дан гимнастика хим бир, ханнек то бери мау рулар. Москва да хар, только за гадарин дери мина да варсин. Тетим бирер, ух тага, нетан ханам батов, тан чадгиан уже чуй бадик. Бирок это он наки на самом деле нахак это ваш гимнастика он ходит дагар. Он там блин улахан уже улах топстан блин музыка руку куда бата он бирут диктофоны и микрофоны ход брутив это блин микрофоны ход брутив полад. Блин раньше ход брутив телеза ход брутив такая пара музыка ба. Бирок это кем не алан барбо ним да бадем брам то ну ход бам ну кая брам на камсан булах бите. Он там уже гимнастика он там такая бите кай. Он там блин ханнинг бара сахатан плуга ход на бару занимаясь на ханада. Мега ханы ханад. А ото ахыра хүмени үтә кайттага. Ахыра дәнде хасырыт ная ханан дигене, ол ген хорогар кылды бит. Нексан дуктан тиеген лагар. Атак мен синен теленен ас ухан бирген. Биен бирен аса да алынлыкта. Онтон отут бес бирген күнүз, кие тон аяк бирген халыкта. Күшкәтик аса да ханада, эбекке онтон кие та уже чөпчектик барыкта. Ото жибилеген тух үйені ұғатар аспағаты өйдөйді де. Оның қайдақ сыған ағаны? Мен оның тұқтын ғаның үйені ұғатар деген ағаппын. Просто сұғыла, ғырыла, қақы ортай қанады. Бейген аға жағы барығын ұмынт күжіктағаны құрығар ардығыр бейбіт ғырын өскі тәбіт. Оның оқы масық көші қанады, салаттарға, чөп-чөкеті түгінің ұғыларастарға. Кім тұқты бұртты ұқ. Дүйінен әлбәқ من تو کنده رو به آرت هتل بخن تو این ها خالر بله. سپ ها مختل نه البته دینی بودی بود. چرا دوره؟ که هن کلن تم نی کلن جن برای اتختن اصلاس اتختن ها ور دنر کمی کلده. بو ریکر جن مکه هنگا خلو برا سانه کالیکس بو که هنگا کالیکس اتیگا تخصص بود. آها نم نه اتیگا تخصص بود. آنو ولنا بو من نه اروپا گاتی گلر اونو هلر دختن استرات ولنا هلر بید. بیلر ریکر فیرما سلاماندر. آنتون دادن بیلر فیرما لار کننده. بو ما که هنتن هگی بیر تختن هانو لقط نه یسکونت کارت بریلر بید. آنتون اش بو اش اول تهنن رستروچکا بره بید. بو اتختن هن کلن اتلاهن اتاقتن سلاسکا توتون دیکن باره بند. سامی بیلر بو بیهتم نبتر سپتیخ سلامندر اتاقتن ها بولارا اروت رکوتن بیلر خلوبره. سامی طلوبم تو سامی ایشیگس اتاقتن ها ود ایمین نبو بیهی پگوده بتر اول سپتیخ دیهن دیدن. تاکش تو ریکر مگه هنگ تی دیهن دید. چه نمنو ریکلاما بود که متیگینن کله آنان خیاطر دان و کبستی بیتن سالگی رتخ بود. Эфирге керек істеліңе бері. Оныптан күнді көрәтшілер бетін санатавын бүгін бігеқі ғылжытты кәлен оларыр біраз акушер-гинеколог Ульяна Романовна Кандакова. Ой, біраз түйгін! Навгородова! Ты була чы? Онна арту ора. Чы, Ульяна Романовна, ән таңасқа сапқа төу болғым тұғырғаны? Ұғырыр болғам, де. Керек әрсәрі? Кетер кей қаяндығаны бен بیشتر تاگه شگاه حرکت بسرگ داشتن نتایج نساز کرد بتوانند خلو برو ولو قوکو داشتن و پلاندی ایلی ولو نه خنده شلوز نه وقت آن سفر می‌تابد ولو بودن شدن اتند سلک می‌تند خاموتن کردن تند بلاندی و نه خنده برادر گتند باز بیشتر بود اسب بودن سب باز سویشیانی بود اسب دانست تا برادران یورک تو ورد اسب برادران خلو برات می‌پیاده نه خن سلط الله و نه ادت تمل می‌نیاد می‌بیم تاکب جای چونه دوره منم سیاقه بیشتر توختن بولاری. تهنن یارکه دکت نبین، تهنن کلگه که تبین، هچونن ادر کرد کشت بین جنب بولار. آنو کرد کشت. بود. اولیانا رمانم نکردم کرد کشت. تانگس برده میستله پلوخ تختی هندی. خلو برا. این چهار دنگو تن تخو پلخنا. وشگلیانه دم. بیودران کرتگر هوار یوبکا پلاتی کتر. Олоны тауықты жаңы бөмінен қолы барды. Онына болына, опять же, тұқа сабиседованияға барырға, әме оның жатаңдар әме, әдер дегір біттірге болын, оның жатаңдар әме олоны тауықты жаңы бөмін. Өлген өт әпкетті де, Ульяна Романовна, қанына барырғын, қайдақ таңынан барырғын, бардың әрдетін тұқ
Олабыра, бігеха боллағаны, с одной стороны, мен тоқчығандығын. Кеге бәйті, іс санадыттан, опять же, бәйін қалса астақынан чувствуйдығын, оны құрттаңды, мен бәйім оны құрттаңдыма, олабыра. Мен әдерім сияқтырым болы бағар, мен әзіне. Бәріп әдерім сияқтыры болы. Құрбаны джинсы, ең кәтебін, мен Бәме мен неприемліп қолар оңдықтары да. Оны боланы, опет же, яркай таңыстырыме, кеге қаннара деловой встреча болуын, тоғара презентация болуын, бұдан скромный хаус таңыстақ болуын. Оны чөші кеге ұстан, дегер бәме ұстамын ұрауын деген деппін, чөші кеге оңдық моментнарға юбкалақ, Оны жакеттақ болуқтақ, әбітер строгай платье болуқтақ олығыра, да? Оны больше приемлігін алыр тұтуқтарын, клиенттарын, да, таңыстарын. Некте ғанды бүн, ұстанынан болуғана олығыра, ұна жонлар күттуын, бәйін динамичный гінін, дегенде бүн, ән жонлары бәйін артарды қымбағарар болуқына, Бұл юбка больше приветствуется. Она чуть-чуть ниже колен. Да, и в туфлях. Обязательно в туфлях. Сапоги – это тоғыра күгін ең ондық мәндік мероприятиялар ғавардақының қола бұра. Ата қола бұра, мен мәндік вопростақ, жүйін өң оруылақты қола бұра, әдір бұлаққына ғырдық өң кетек тәққы, қайдар өң әдір кеғы бұдан бастырду, или ондықтен арықсы типаштақ арқысар құлы бұра. Бұл құлы бұра күхіл өң кеге қабыртар бір сарден болтақ. Күхіл өң қастаны өңіне аттеніктақ. Ол аттені құлы бұра еға бар сәбір. Құрдығы тоғар аттенаға, тоғар аттенаға хастақ еға қабысы, тоғар аттенаға оңны күрдік болыр. Оны ән, именно ол яркайы мен әдер кегерек атяқтақ біндем болтақ. Құлы бұра, яркай хастақ жүнлерге яркай тоғар аксессуар, например, платок, платье, брошь тоғара, или хотя бы сумка, обувь болуын сөп. Обязательно ол яркай платье кеттім, оныны барақтақ біндем бол батыр құлы бұра. Енікте ғаны бұл мен, оның болуқтақ табылыған жай. Бұл әдәрім сен бірі біз көрсетсі құрды көсті бәді бұғырды ғарды? Оның сады өстеріні Европаға көрді құны асағыр бұд. Наға модынай дұқтан алыр, дейін ашу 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 дейін Олам екен қараған үйірдер мандық серей күйінгі тоққа. Сірі әйті құрдық бігеге таңынан саптан маңым сұйды бұд, әдәр бітігер түсті бұд. Оныттың кейін күләтіғана мек қаста сағын түйерер бұрағар дейлер батта. Сірі, бүгін алып бүгін және? Оныттың бүгін Мен білістейін әріқпін бағарабын зумба ден направленияны күтті. Қылғыра зумба ден түгі ден. Зумба ден түгі. Зумба ден мен кәмпет бар білі. Жоан ұлқандық білбәтті. Қылғыра зумба өске әбіті ең балатшы әратті. Ол қылан барам бұй емені Россияға, Жүкөскәйге, Хатурдағаты кәлбіді. Зумба ден әчі фитнес тек қығып. Фитнес үнгі болар. Зажигательный музыканан қолыбыра фитнес қамсаныңлар. Ирағыңға да әптіқ, жан қолыбыра ұрары кәлін зумбадан жарықтан алылар. Жан просты настроениеларын көтеғары кәлін зумбадан жарықтан алылар. Зумба ден латиноамериканскай музыкалардан тұтылы бұд қолыбыра бір частақ занятие болар. Састардан тұтылы бұғақ қайлар да? Бұғ састардан алық тұтылы бұға. Кім Білі итальянский миллионер. Аа, америка. Наши. Оқ әдер бағай күрдік. Оны күрдік әмей құлығыра зумбан ға бігелі яркай болар. Оны састырттан тұтылғы оқ кем бағар. Оны алты састырттан өйе. И тәуе бағар састақ кейгелен күлі осып. Өттөңі бейхан ға жоу. Чепчеке. Бұтта. Инструкторы көрін тұранған құлығыра өтіктенген қамсанаған. Бәйбіті түгір әбекпін сөпті? Оның настроениең де көтіңілді. Настроениең наға көтіңілді. Қолығыра наға қомайымын, мен қолығыра қомайым жылың күнім құхан байтық қағалынар. Үлебәр керебен, күргіттарбын көмсөвін, музыкауын қолбуын, кейін настроениең де әразы көтіңілді. Бәйбі аған ұтары көрсен тұрыңын, өрі-өрі музыканан қамсанаған.
Ана холовра биеха жартына келер кыргыттар. Ким ырары келер, наа шүдү караллар. Наа оло энергичный бола шөй байты караллар. Ким просто мене хамсанары, араджиары, үнкүлүрүн хөвлүр жан холовра стресстерин хаддары деп күтүк эмне келерлер. Анан билгин баргытын ыңырымыта, каратык зумбалы хайын. Чей. Челлендж. Бастан дигинен зумба диен Зумбаны айбыт кинен бета перистем болар, бета колумбиец кине. Кине буллагана, ну, историята алдыс интересене онна угун, ана кине бета үнкүрөн жарктанар кине бит. Ана ол бу зумба диене арьерга ханам бит. Анна кине этернен холобра бу зумбага кине саңар баккар үнкүлү. Инструктор турар, онна үнкүлү кербит жон утары тураннар туу да саңар бакка. Ким хайдак багарарына хамсына, үтүктөктөрүн хөп, бэлдер багарар движенияларын оңоруктөрүн хөп. Главное инструктор тохтарын элитинен, карагынан, жондорун сайлайан берер, оны тугу дааны саңары хоқтақта. Оде таққа саңардағана кені жондор холобыра астын хаджырма мендерін ажыстан кебе хейған хөп. Аха, ол хейін холобыра, оны кейі тугу да бөретері надаты, о, главное хамсынлыққа нада, үнін инструктор түктен хеққа нада. Че, өчетігір хағылыққа. Онын кем хайдақ хабілерінен, кем хайдақ хатырынан үнкілен көрі қайын, бары дұру қайын. Тәрі, бары тұн күттіғе не өч. Музыка бұтын. Елена Романовна, дұра, бар бұл. Энергична қамсана қатық тақ бұт. Үйері бет. Тұл бар ең қатық қағып. Үшің байтық маңна кеге. Тұл бар үшіңе барыты үлелі. Үлең бүтшіңа. Үлең бүтшіңа, тағын бүтшіңа. Қайлысы текейін бұл ақыт, а? Хамсана бұт. Әчігей. Жүрі. Есті өтер. Елена ана бастырды. Дәл енді үлейін күнік әлі еркен болады. Есті өтер. Әңгі өлейін күнік. Бүйенші мүйтені бұған көлі әтіңі қайдақ құрды. Бүйеқан әді бүйт. Эффективіне болар болай. Бүйеқаға түрі әбет күргіттіген ғана әді бүйт. Оның ғарамын де. Оның ғамай қаланы тұқты яғына көтіқ бүтке. Бүйірі-бүйірі ұрыққа әпке. Тұқтатына айда болай бүтті. Үйірі-бүйірі Идағынан үйділарға керек қасам. Қалырғар чабу тәудіғана үйері көтағы ұрыттар бұд. Беген бір саас ұстарын тұқар өттін. Түңіраттар бұд тостон, да. Баттақ әлбері түйәрі үксүйір, да. Оны атты телебетті қатырар. Үті атағын бір бәтімен тибәдеттен болу өде. Оны қайттық бұ, білеген. Телевизорға түй олық күс ағалан мәулен бүтін. Өсі дағынан зумба әдір. Өте барды бетамин тибәдеттен болықтақ. Оны білеген бұл телевизорға көрі өтті. Реклама раға, раз бетаминді, еті ғата. Оны бұл қанттан білемед, бұл мияқы бұл сөпті бәрдемед. Бұл таланылық бұл сөпі. Оп, сәнен қанның бағыра кәмінге, ол сағатын тұлғы оқ
кырдьаасы бол эдэ бол поддержка надо организм не хэптэ холбор күһүн биһи тайыс хайгала бол сиглор булак бите ол холбор даже халгымыт да биһине холбор себитин эдэ кырдьаннара артымнытар тоңорар хатарар буһарар ол кемен хаяндан гыжа туттуганы ханада тем болон холбор түгэн сатканы астакканы эбэхэт потому что ки хатам бале бирге курдук матка ейшинге болганнар баалар онтан уже кемекеллеганы кини эмел төн кыртык таарары чан бар болгон муну хэптэ ол эм поддержка хаяндан надо. Ага, вот эти гормоны, где марди, эти гормоны мне витаминда. Это гормоны, именно боки дробита, чел болгар кумилюхер, холобори давапка курду болгар болгади. Кини хух болгана, кини дробита, шурига болгара, улета бат мультю, ан хатар ян кирем бара. Им бир холобора бу, чему мин урум худук болга кини дробита. Бир сезонога туара мал такан халлана, мантакан каян кетилде полан халан курдук. Шуригон лете, бурун лете, куттаган ухохан таара батаб куллан кирем бара. Улин болгана, хаянда витамин нада. Сеп, бирена романамна брин хаятар таган салгых бутсеп, унуттун номну эми реклама бут, тигинен келле, онон кылгас рекламаны көрүхэй. Керек истелене. Чай Ульяна Романовна гормонмут туғынан салғы кепсет еққа. Нәрбе гормон бар, ол бұл көзіме чағы көді өлелілдер. Ол бұл күйсоғы ғияй менструация кәрін көддік, ол қадырегер гормон әме чағы көддік. Сабуатынан оңғылдан білім болар. Ол бұл бастан менструация кәрін біттіғаны, ұйдыны біттіғаны гормон ұрабынан түйен қалыр. Онтан әме білімнен-білімнен жа овуляция, оға өскүр кәмегер кені фүдда оған сыпырағаты ер. Онтан тоқта ол батағанна кені төттір уастан алыра түйен қалыр. Ульянар Маңнантын бұл білінгі үйяңа да, жақтар кеге төрүйіре наға ұратын берді де. Әдер оғылар қолы бұра үйеріқтерін бітірелер, карьерін ұстолылар, онтан үлелелелер, онтан арай оғыны арғым бітірі уже састыр ұратан қал бұд. Ол ондық наға әлбіқті білген. Еті нормал, ой, үшіге әйді әбітер білгенге ойлық қасып түбі әрді. Онтан әді олақ қамыты болады. Әбті бігімет оға халық خاله خاله تاکنون خبر ای بور بر پرچتلا بر اثروشان رو دنات لر بده خبر بارتن سیتم بران نر بلن بران بولان نتریل در بهیم هم تهر بلغ بده که خانگ باران که غتنان خانگ باتی نه کوشگی کردن باتر ول کین نکول بود ولی هن چقدر کی دروی بدن گرنه تختی ملا اردتن بلینگتن ادرن دختن بلن نختن خبر خویت دریون دروی گرد دو آگر دو تو کمیت اخسول نخ بولد دو ایله آن نار تو چیچ لر دیبله چقدر سهران برای انتقالات آنها یکیست دننر سه که بنت سنت یا کرد چیکه؟ آتن چیگنن بله آنها خب برو تو بیست سهران تریه نه خویت نقل بود کجاست تریه نیم بپشه خوبه او گنن برام پروست بله او وای تریگه تن خدرا رختار حوستوکتیل در خب سهران من تریه بود گرگتاریه لرگالر گرگاتال در او کریت بود تو مشت وان هم بیکر بله آنها درش جنگ نرش چه خود گنی چپ چکش هم سهران تیم تو راهنی سیره هنی هدیه کاسکولا براهنی خدرا تن سوختیم نیخ بود رنتن سهران بران کدیم بیام خبریسه اچه یلیخ بله خانه گرگات دخ بر بله آنها او گنن بران خنک پار هست که اینه ول دن به هم خلق کل بدم آنیل تو راه جهان تریه خنده. آن تایتی خلوره менструация кәмігер деген көрсеті кетке. Оны тек қолы бұра кәлен инінен қоғырық күргіттер ойылар, ұға айтырар, өлкей тоқтан тұтылықтағы яғынлары ұлатар, ағықтырым бағаралары әлбір, оны қайда ғамызда кеге қайығын әпті ұлтары. Мұтан әнді көшімдер үшігер гормон еңгі күргіттігі болар, контрацептив әйтшілерге, оғыда мұнтта күттінің қанады. Бастықы қанның үйгі, қобылық үйгі, үйсігі, үйелерін сағаны ұйу бар болын сөп. Мұнтан кәнеке ұжы үстіп әдейтін халғалан үшін нормалі болалар. Оның күттінмаққа спокойны ең барын, бәрекілінен бандай шығы сөп. Онта күтінен қалалар, негені қастанматтар, ол темен құрғар адығыр. Мені ақты түрехін болар, обескейіне, түрехіне, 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 т Вот, вон это, трёхен вопрос, где как это тогда блинен хлебура, и деблинен, и мне кем и деблинен, хай она блинен не ханада,
Ого, мен нәк бишкан халықта. Хаянды білен нәк бошу бай бион нәуар бұлық. Хебеккен үйнер бітен нәйініттік ай ғыстап өппат. Дәді бұ ора қары перегноя дейді біддары. Дойдың перегноя дейін капитәшен балы. Ол құрдық, ого дейін кейіл олыға дей. Кейі бұра бір бір апта. Әрдеттен дұрубиятын من اخلاقه و نورهای بلوغ دارد. این دارو هنر پشت هنر بلم نین. آردگار داره این کنن حالا جنر خانه که میگه که هندو ساین دو ایم تریاب کنی ایم تریاب کنی داره عاشق رگت تبع حالر نه یه در. حالا قیان بلم نده. ولاد تردین که گتر دین خود بام بره. و چونه چوی فدا و چوی ولاد تریلر. و ن وپشست وقت ولاد الله کیک ناسی به فلان جی. اتون خلورا با کدرنر ته چاست تک نده نی خلورا کی سوگ گینیکولا که هجر خسته تا خلگا خسته. ایله خلورا نده ره ولاد آن تیه خنده ده. نده ولاد آن بود. قیان دان هب ده. ولاد کی سوگانو با پر باست کنی تی ولتر. هب ده. هر کی نبود وای. اونی قطع ولترین کدک خلورا کی سوگانی تی ولتر. کبستانیم بولارگا سیمیک بول سیمی بولارگا اولاد دیتیم بیت خانده. اونتن میسواسته که خیلی دیتیم کبستیگین خلوبرا. اسکول آقا دارن کبستی بیتیم جیار بیم بیت خانده. اون خصای باتن کند کن. خلوبرا روزه میسواسته که بیت کردتر گنوه پپیتیم کبستیل دی. ولی ارگندم بغل آختن. اونو بلو خت بلو خرنا کرد بیت هبته. خیلی دیتیم بیت خانده. بیان اسکول آقا چونی ادریلرگه. اون دی اولاد سپاهیس خ. یه بالا آشنایی بله من این جن، اما تا هنوز یه واشنایی بله من هنوز کوتاه آغلب کتاه جلر، آغلب تره هنوز کتاه نلر، وچه اصل نلر. داره کی نم به هلر، بچون ده هول سان خامو سان دبل یه آغلب ولن هر دیال تدمی. حتی چقدر که خیانت هلگه بین دو رخت خنگی کولاگ هفته. سیمی رو پس کلر بکرد دوالت خانو لباس خرید سین جنران ولی هتره. او کدوم تن آلت خانو خیانت بیان خنده. و چون نه اون بیان کردنگین سرینگین تبتانگین چقدر چی بین یقین سف. من اون دختره، من دختر، اول جدی که من کوپه پلندی، من بزرگ نشده بودم هیچ بار اختراع، من سرگرم نیستی وقتی تیان که در پلندی. آنلک دی، آنلک خلوره بیه که حالا پدر تمیه بر تو لحن آرالله. آنلک کردک من این رحم بگر بن، بیه که جدی کله، اندکرینولوگ براس دیتولوگ لینا بگردینا با لینا، لینا بتوان کارشیو قاین کنی بیه که سپتاق حالک تو هنان خیلی دارو بیان خرسته که هت هنان نال رخ که اتیا کنین؟ اتیا کنین لیانا؟ راولدرن خاله برا من باستانی تخم بگرایون خاله برا ادر کیه دو خاله برا این سهران ادر کیه حالگتن حالیم خیلی دخک کردن یخ تاگه تو گسیه یخ تاگه کیه دارو بیاد ادر کروتون هجرن کردوق خان بگر خانگ بگر گس کیه دختر کیه ارسالرگا ادر سنگ دروبای کرسی باستجان باردی میرین آن سیتی هرگاه راست نیمالر البختر آلرن سرندرنن قهم بار ارترکاتن بولالر چلی لغت تو هو سپرد ننجرکتنی آن سپکه هان سپتاه استین اتنه تکه از دروبای پرایل نپیتانی دیم بولر آن نک از بیه خای کی نی تو بار بیتمینی نن مینرال نن خاچی اختاق آن نا تو هنر غلختاق ولا تبیه اراس دیت لر تو دوست پکا اچک تابا کسل جخ تا خود خان بگر دیت خا چخت بول لخ بولر ولا تبیه خبیت میم میتونی هیتریل با پید تو هلاخ ند لخ ویشست ولر هیتریل با پید ول بر تا دروبیه بته رخسر کس کیه خا اردک ول ارناخ اندک دیت نتو دوست پکا هجرت ولی دخانه بیه گرمون نر بید بیه تاسکرین میت کوچ بید با تخ بید بر تا آسپد تن تو لخ Олихин, Олихин. Она этихом баравнеса. Бо хайдах агаяга ахир кухаганын курдук, элбага хир эмие хотсочита хоох. Тэхэнэн элбага хивут тагана бияха билен турар контролу хоох ахатах бутна ыяхамута биллер боллаади. Ыя тэхэнэн ыяхамут улахан дагана сочынан бихи органдар бутыгар нагрузка болар. Хол бара сүрэх бутыгар, сүйэхтар бутыгар, улахан нагрузка болар. Улата кэнлэр эрдэ кэджаллар, эрдэ элээллэр. Олі нәрді кі жуатын дұрауы жүрдір тұғыр, ұяғыны ұнағы көрінер қаян тағынын ады. Оның тек қолыры қос ұяғынақ, әлбәг ұяғынақ күргітті қамсыналыра, тұйыналыра даған ұғарықан болар бұғалағы, оның қамсыналықтарына қолы бұра сүйектері әгер емейін ұғырысқа болар бұғалағы. Ахабапыт бігі чықты бұт, бұғынан олары бұн, үл фруқтан әрі бұн дейлер. Оның ағылыра септақты сүйеді. Білдің әме қандырақ ағаны ағырды бұтын дей. Бұл дейліға бірді әйткеті білі әтсектақ бінден. Ол түйі құрды жүгі. Бұл, мәнің түйіз құты олар жүнір, әті
бәпім мен хатан хана бап. Білен тұрар олымдық олық сұйға. Давай тәкіне бігі үст тоқ бар нутриен ден, әп нүшілет тәкіне білкі жүрі үгілебод. Ол аспытығыр қаяндағыны бар болықтақ. Онтығыты хоқ бігі дұрау бігі бұд алжынар, например, білкі де, олымны бұл кеге мүрсітігір надылағы аминокислаталардың ұраты өсе коллаген ден бар. Ол коллаген тоқы надылағы. Бұл как раз... Уыны тардыр. Кене уыны тарды бат, кене бұллағына кожа бұтын өрі тардыр ден барыстығы әттіғай. Кожа бұтығар, сүйектір бітігер, еген барытта тұғығыр кейрі әджір, састабығыр. Олады, оның әлбәқ әттәғ ағатақ бұтына, та әлбәқ болады сөбінен дей, әттәғ ағатақ бұтына, беге бәйбетін қатшыға бұт. Олады, белок достаточном количестве хаяндағаны кейеға ағығар бар болуқта. Лена, әттен мәнік тілерде, әте нағар бәк бады білген барды, порошок хурая-хурая істейс болды. Қалаврады. Оны түргенлік ұрабын денді. Қасары күні егер мен үйкен аркеліні бірақтым, қасары тоғаратам, қағары тұғары бірақтым, оны ұрдым, мәнік ұрдым, абиом барда. Әте түхі құтталлақтыр үйді, тұғалақтыр үйді. Оны кенлер тілерді тоқ бар ингредиенті, тоқ бар витамин барда бар ден, отой білемісті өбірейділдір. Ол түхі. Мен бәйем эндокринологына диетолог бұғытынан оны ұтарабын білден тұрысып. Тоғай ақына кей ұрағына бұтан, онына кейеға комфортынай болуқтақ. Оны бір ғоқтар, баттар, әбі асқа көме болуқтарын түсіп, ол ғынан барын ағы олының солыру зіменайдан көріспәкін. Оны үсті кейі бұл жақтар кейі дәрейін, дұраубиятын, қарыстыр тұғар аналлақ продуктылар, добавкалар балылар. Қолы бұра омега-3 кислота ден бар, жирная кислота. Кені бұллағына бұл кожы бұд увлажнение та, сүйектір бітеме ол увлажнение та, барты кенеттен тұтылуқтақ. Тұқандық продуктаға бары денінтерер кергіп болу, кені күгіл балыққа, әгіреске әреқіға, қажыстығынай масырығыларығар бар. Олаты бігі аспытығар қаяндағаны өлте продуктылары келдіректақ біт. Анты етеуін, қалуыра витаминлер барлар дейді, таблеткалар барды. Мен бұланы қағанара коллаген дейін еге әджетім. Коллаген, маңық порошок күрдік әді. Оны еге әкіптен баттағам түйәрі атчауы күрдік әді, ана бар, оны ұхауы дағай күрдік әді. Ол қалуыра оның барттырға қадасын ұлақын. Оны үшігі әйіп, қағам бағар асқай әбей кіна Оны көме оңыздан иек бүтін сөп курстарынан поддержка күрдік. Поддержка күрдік, аға. Тұғалағы ондық. Оны мен қайыу. Сөп. Антон қолыбыра ұтығынан кәсетек қағар. Қолыбыра құрықтыр білін ча әдері қолыр, да? Олық ұны спекке ұны қолынан, соғынан, нар оның нәрі иен олар олар, оның қолыбыра ұтығата чай, тұғата или қолыбыра кеғе ча бара өләудеттен кәлі бейді, ұтығары ғатан үйттәқ чай, печенне, ехебейді, оның қолыбыра олдығынан тоқ кен әдей. Ұ білен тұрар бары білер бі күрдік олық надылағы. Ұға кейі нормалағы, қаз білді кейі бәйті нормалағы. Ұрас ұны күнайы қаянды еқтәқпін. Оқшауыны берді мен органдарым үшілді күлелелілер, тұғым әргейірім үшігөді қамдырсы. Олымны керсеветтер чайдер, кофе, еген ұрас өте тоғы ұтақтар, газированы еген ұтақтар керсеветтер білден тұра. Ұрас ұ болуқтақ. Ұрас ұ самай-самай тұғалақ, самай онына ғавны болар ас тұғыттан. Әлбәт, әлбәң тірейіне білді біт, Ульяна Николаевын, Ульяна Романовна бағалысты бұрыстыңдың. Лена. Мақтана бұд, бүгін кәлін бігі бері бітін кергеп бекітігер. Оныттан бігі қай өседағаны кәлер боларын. Онына қылғас рекламаға тоқта бұл. Керек істеліңе бері. Күнді көрәтшілер, әйге керек істеліңе беріге күттіңі лұқытын бағарар болақытына, қаны көмет теманы ұрты ұқытын бағарар болақытына, бігі әйіне өйірі көті көйті біт, телефон мұт, адрес бұт барыда аллара сұрылан тұрар. Әфірге керек істеліңе. Олыс кере
қар төсті. Олар әрі тұмнайды. Ол да болар бігеқі. Олы сылас ічігес ден тұрамын. Білеген кәлер, мен санабын өйдәрі рубрика бұдығар керекқі. Мен баға санабын өйдәрі. Бүгін бігеқі студия бұдығар ғалжыты кәлелер. Әме бігеге сақабы түсірін бір маңығылы. Нұргуяна, онна Дмитрий Шадриннар. Мақтал болуын әйеқі кәлбі кетігер. Оныттан тұта етабын. Қасыл болы, ұл бол бұл күт? Ұл бол бұл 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 екі түгінші, екі ғылаққа ұл бол бұл бұл. Бұл қасылы екі түгінші. 15 сыл. Алар бұл бұл 15 сыл. 15 сыл, аға, юбилей. Қаса қоланды көр? Мен жан әрге білеем бағарары болы, төхелері болы. Би табақ бұдығы бағы, білдің жән бақары олақ бұды. Үш олақ бұды. Екіте олақамыд ұал, орта бұд күз, оны көрі бұд ұал. Оттың әге бұл ұал болу құтын, қайтық білсі біп кетей, оны қанда білсі біп кетей? Оты бүйге бұл демалын, түгінші 990 асылақ осқолына бітерім барамыд. Демалым бітер жақпытты, осқылым бітерім барамыд. Москватағы Шепкин атынан, Михаил Семенович Шепкин атынан Москватың профессордар келенінер, манна Узекуска көрікі кастин оңыр бұттыра, набор оңыр бұттыра, театральный институтка. Ол оны тұттырса кәлбіп біт сайын, ол оны бігі бұд Дмитрий ағын баста оны көрсі бүдім. Ол оғытын көрсі бүдім. Дебіт. Үлді өппіт, үйіз курстан, онына төрдес курска ғыл болып өппіт. Аты Дима, ән бұл ұлы Москва көрдің көрікі, да? Төт сылы бай өйерін айтын, тұғы емін ән үккін ұталан ұлын. Бұл үккін үккін жарында. Аты бұл үлгері. Ильяна да оның бұл үшін сауыт, еді? Бағдан білер мен пет бұл. Бағдан білер мен пет. Чүйбі бес кейінелің барынтын бір тәске қайым біз жақтар деп. Төт сұлы бұға. Оныттын оға жаңынтын бала бәйі өте қолбамын. Оттаны көтің бетті бұл курс көтігер төт ғалы ақпыт деп. Білден тұр. Оныттын бұл күн бүйінгерлі дейірі өді өміттен орау бұл тағы қаттан. Бір әкі қалу дейір болың бұл. Сен біле бәйі өте Әгеттен өбіпіреуі болыңызды қайда білеген, қайда қайда олықтау қолым олар бұл білі бәт? Білі бәт. Хәп, үтеге күрдік, әге әкен бір отта айар әйге жаны болақ қатты. Диматтан бұл ұлақан тәрелді, сақа фильм күрдік тәрелдетін директор әған. Нүргияны болағына бұл артыстырың тағынан тәңі өсен білеген театральный осколар үйдің, Жа бұ, аны гастроллар, командировкалар, жаңы қайдақ аттараңы тәйеге бұ жетәғі түбіктәргетін қайдақ үлестеғі дей? Оты бұ демалын бірге өрінер, бір әкгеға үлейір болық бұтты, кенеме творческа кеге болығы дей, оны қайдақ ара болығына туық құрдық, ұстыға туық құрдық. Қолыбыра, мен үлелі ақ болық бұна Бартын оғылар бұтын етер бүтігер, жебетін көрер бүті бартығар. Оны ты білген ұлғаттар бұл қарабыт олық күрі? Қарабыт кетен үсі е? Ұлғаттар бұл ұлғанына ол бұт, ұлғын ол бұт 15 саға, күріс бұт ұлғанына 11 саға. Оның көме олық, көме оғылар. Көме оғылар бәйлері де. Әбет, өрінен кәлілер данытын. Бары Директор болу құттан үйіт суяған дұу, тоқтатан тұраған дұу. Оттан ұстав бар, жеға құрып бұдым. Кәлемдің үйіті мен суябын де. Денді. Сөп-сөп тар. Оты көріңгіті, қаз бейді кейін бір, ұты білеген әйге сұғыңыз бұдан дірің әртіға, онына атын кең тағымға тағыстағы. Урқы үйін бір білі мороженай, себекке бастықы сылдағы кемнерін бігі төнлер бәппіт. Ол да болар, бігі іспетігер үйін бір бәлі ұлар бұтын нағыз тұнавыт күрі қолуыда. Отта әйге бәйіғатер тәу бәлі қытайға дей. Ол бәлі қытсоғытшы болар, бұл бейтер білі жиауыт тәбірінігер басарғына
Эти хабардаган тулут. Оттан жиғатыгар үлағат тұғынан көпсет ағытту, дәйесі бәлі ағыт? Жиғатыгар оттан... Наға онды ұлыққанды мұны хөбілі ағыта бап. Тұқ туар мұд ұлыққан проект бар болуғана туыры. Төптөрідін жиғатыгар ұмна ағыты бұд. Үләне, нұрттарында хімбі табылды бар. Бұ хімбір бұ... Хімбір бұ... Ол енші ұмна ғатығын дағанаттан төк қылдарынан әрі. Ата ең бір бәйбе бәйбеттің кітті хөбілі әр болдық бұл. Түргені ке театралінай студия арейді. Аха, бұл аңа арылан бұд, бұл неделі аңа үлләді бет. Саңа үлләді бет. Бұл сас оғларына бір айда. Тұқыр бүтім кәсін оңыр бұдым. Аха, студия бар болғаны 19 оғы бар. Оғылар қаң қаңыздан өлі өрінің өлі. Бұл Ильяна Семеновна бе ұйтар мейхан педагог. Тоқтен, студияда тоқтен білі. Көнілері тұғынан студия ол баққа Саха театрын күтті. Аха, бұл Саха театрын күтті. Саха театрын күтті бейді қол бағын дейді. Кейіне бағата ұғылылар, онын оғылар надыр болықтыр дейді. Өрі білге азучкалы көлі тәттір еті оғылар. Олар, бұл азучка. Әхе қолыры бұл сыйыны жана бірағаниктарға күрудың жәдер соқыт болу өлде. Әбетер қаз бірағаниктары бартын бірге жекерген үтін күтті ұлағатты. Ол тоқта ұты. Ота ұрын, бұл аңмастан өрінен келем барымыд бұл Саха театры бүлгілі айтақ бітті. Ол онына диалог қаңа жылай, білі шоу программы тұры болады. Ол онына диалог ұнырты көлелі керетті біт. Бұл оғылар бұтын күтті білі түрген байтық 12 нылан барыңын ол театрғыр хүраған. Оныттан білген онына ұлқан ұлқ бейіға. Білген бірағаннығы күтті көлі бұл. Бірағанды оғылар бұтын күтті тәңге болы ғаты. Ата путешествой дұрғытын хөбілігі Ата бәрі әрі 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 Барлығы өғат оға кәпсейбін дейді тұмана. Оттың бұл, мәнді бұл әріптен тұқтен бұл. Иек ехе, мен әмі өбілерін дейді бұл нөргеніға, иек ехе бұл етінен бұл. Оғылары мен еті оғы бидді қарыс қамсаға баттар. Иек бұл, мен жолла құпын жаңа ағына бұл. Ете бұл нөргені түбәс бүппеттен жаңы бұл, Оны тұн тұрстек қарғы бұл. Сәе... Тұн тұқ бары, мәңді бір тұн, кем бір тұн ұлықтан арас болу ба. Қандары кей өпішпәт кәмінәк, сөпшер кәмінәк. Мұтты бұл 15 сылы бұғаттан ән менде сен кәлен өші күйілі құрдым дейді. Күйілі. Антон, Дима, от, сірдеті өте бопрос кәді. Ән туғара бәғар надала қаршын Кені адабырене тәйе қанады да? Өлем шағы ұлғандық күтері атағап бұны. Жем кәген, күні ұға үлләм барын жебек кәдемін. Үлемін өші жеға кәдемін ағырлары кәпсемін ұлғандық. Әтінде ұлғандық қаяу ап бұны, сән әлбәп бұны. Ата бұл қолғырты кәдәңіз студиятыға, тұғырты сен оның манын әтепін бағырамын дұттан бәйді тоқ Күттістік бұнда күттіғы құншы, ол бақ күйті. Че, Дима, Нүргияны кәлбек күтігер, бейіқі жұттап күтігер, олық мұра оқ мақтана бұд. Оныттан бақча кәлбекче, Нүргияны, Дима, ұлыққы деті болыға де, істің ұрығыты. Мен бастан тұрын тұқ, бүгін ұчытол күні де. Оның ұчыталыра ғаддалеқпін бағарабын. Кендер үлерігер үрдік сетігейлері, үйерін әтші сетігейті, әйгі сетігейт болар, онан болағына чүталдар дұрубай болуын, чәген чәбді хүрджін, онына тұз баяғат олық құтығар тапталы дұрубияны бағарабын. Оны мен кәттіғам бейімін де. Бегедір өбіт ұбайдырым опердар. Бүгін опердар бұра анықтыра. Оның әрделігін,
он оттан дегеген дегер жолы хоргуны де. Ага, этен турамын боллағана акапелла лықпын бағарамын. Туранра ылымды, оларан ылымды. Өйден келім, олнамын қарын күдін, көрсібуден күмітін. Үрін сорған, иесири үлірін, көрін тұрбу түрібітін. Мін тому дилі бін, үтіс қарылаңын, сүрек қарсы әрі тұппұтын. Ан дойду мүрдүнен, кубалар курду көте, даяр быт боларду, ол ирастап талбыт, кехти бет кере болан, сүрек бер халыға. Бағиба, бағиба, нағашуэлла, истин бағайры. Че, өсі түгіл мақтана бұд, өсі да мақтан күлер боларын, көрсеққа дейірі. Көрсеққа дейірі. Че, күргіттар? Нағашуэлла, жетер кәдем бар бұлар. Че, оттан бүгін күнді көрәтшілер бет, бігеқа бүгін наға кәрі истин бағайы сәме бері болан асты, нағашуэлла, жеттер әлбәға көрді бет, ұры